Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu SEFOPE atu tau matan ba timoroan deportadu husi Reinu Unidu, tanba sira iha ona esperiénsia servisu no lian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Kantina Matak, loron 26 fulan Jullu tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Estadu husu governu liuhusi SEFOPE tenke tau matan ba timoroan sira ne'ebé viola vistu Inglaterra nian no deporta ona mai Timor-Leste, atu sira bele bá fali servisu iha Koreia do Sul, Austrália no nasaun seluk tan. Tanba sira iha ona esperiénsia ne'ebé bele rezolve problema ne'e ho fasil, tanba Austrália, Koreia no Japaun presiza nafatin timoroan sira atu bá servisu. Enkuantu Xefe Estadu mós ko'alia ona ho Embaixada Austrália hodi ajuda governu no haree problema ne'e. Ela liu tiha be prazu 3 meses ne'e, dala ruma sira taka matan, taka matan, mas depois sira. Maibé ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e. Ema sira-ne'e manán ona esperiénsia ruma. Ho sira-nia susar, sira-nia kontente, sira malu ko'alia ona inglés. Entaun, SEFOPE tenke haree ema sira-ne'e, tau sira-nia naran kedas, ne'e prioridade, atu bá servisu Austrália nian, iha Koreia nian. Entaun bele rezolve problema ne'e fasil. Tanba ita, Austrália presiza nafatin, Koreia presiza nafatin, Japaun mós presiza. Entaun, SEFOPE, ho setór privadu be internasionál ne'e, haree, entrevista ema sira-ne'e, ha'u ko'alia tiha ona ho Embaixada Austrália, sira gosta ideia para haree, para ajuda ita-nia governu rezolve. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.